Iga ase eng'encho buna eyio, nigo bono ogotaigwana gwe chinkwana kwarorokana gati y'omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simba Arati naboigo nomowaziri bwe chisemi Ezekiel Ombaki Machogu, abwo bonsi baikerana ase omoyega oyio bw'amatanga ase rituko ria rero magega y'omogavana bw'ekaunti ya Kisii komotebia omowaziri bwe chisemi buna ere nigo arocheretwe amabera n'omorai bw'ense William Samoei Ruto magega y'okobua ase obochori bwabete bogokorekana na goteba buna nabwente koegwa isiko buna omogavana bw'ekaunti ya Kisii. Kobwatekana buna nere ochorire nabanto naboigo nabananchi korwa iga ase ecounty ya Kisii. Oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu nomoriko oito Dipon Asanya. Nigo orenge omoyega bw'okomoenia oyokabeire omoprincipo o Kisii National Polytechnic Mister Nyariki. Ase abarai ao ao banyara goikerana bakoragwa nomowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu, omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simba Arati, omowomen rep Doris Aburi, Abajumbe buna Zairi Janda, Daniel Manduku amo nabande. Kosea tuomba msamaha kwa sababu tunajua baba yenu alikuwa amesimamia mambo ya utaratibu. Asante sana. Thank you so much, waziri. Thank you so much. Ase enkwana y'omowaziri Machogu nigo arorekana kogechigwa nokong'usanana kwa gesiasa ime y'ecounty ya Kisii. Eng'ana omogabana bw'ecounty ya Kisii aamereria bokong'u ase amomochia omowaziri Machogu gotwara okoboko ase eng'usanano eywe. Hiyo ni uongozi jameni? Na mimi uwe kijana ya university, uwe kijana ya college, tumelete vifaa ya kusoma. Hii mambo shilingi 400 500 inazungushwa hapo, hiyo ni upuzi, ni usenzi, ni upumbavu. Kama jamii ya Kisii tutakubali huo upumbavu? Unataka hiyo upumbavu tukubali? Nataka niseme hili na nieleweke vizuri. Hawa wangwana, mwingine anapiga kelele hapa kama si rais, na atushukuru Mheshimiwa William Ruto alionea yeye huruma. Nilishinda yeye kura asubuhi. Tupigie Mheshimiwa Rais William Ruto asante kwa sababu ya ya ku, ya kutengeneza, ya kutoa, ya kuvuta yeye majonzi. Na kama anataka tukutane 2027. Amen. Omo County Commissioner omoyia bw'ecounty ya Kisii Joseph Kibet nigo nere arua eira yaye yokoreta omorembe ime y'ecounty ya Kisii erio koenena ribaga rigiya ri'amagenderero kororekana. Kelele hapo, nataka niwaambie ukweli ya mama. Hapa ni wakati wa kuomboleza. Tunafariji familia. Na ni maajabu sana kama kuna kiongozi kati yetu ambaye anaweza chochea vijana wakuje wapige kelele. Kwa nataka nihakikishie viongozi wetu. Mheshimiwa Gavana ukiwa mbele. Mimi nikiwa county commissioner sijakuja starehe, starehe yangu ni kazi. Na nitafanya usiku na mchana. Watu wa Kisii kama mnataka kutusumbua na simu, pigeni simu usiku na mchana, tuko tayari. Starehe yetu ni kazi. Baraka yetu inatokana na ile kazi tutawafanyia hapa Kisii. Nikitoka Kisii nitakuwa nimemaliza yangu. So ningeomba viongozi tushirikiane. Wale wataharibu hiyo vitu mbili, maendeleo na usalama, tutashughulikia ipasavyo. Magega ya omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simbarati nigo arorekana komoirera ekiara omo county commissioner Joseph Kibet kobwatekana nobokoreri bwaye agenderete koenana ime y'ecounty ya Kisii. Nimeona mtu anaitwa eti county commissioner hapa. Eh? County commissioner, wacha nikwambie bwana, wewe umepewa kazi, fanya. Hakuna vitisho. Wewe ukileta vitisho, kwani upigie kura kwako nyumbani ulete hiyo vitisho hapa? Mimi siwezi kuwa wanda wazimu ni hawa watu wote. Kama niko na uwezo wa kulipa watu kuja matanga namna hii, si basi muogope. Gikoripoteria Ndizi TV korwa ase esukuru ya Kisii National Polytechnic egotoka ime ye county ya Kisii erieta riane Ndipon Asanya.